Audio Jungle. Jawab yang kedua dulu. Dari segi perayaan, sebenarnya tidak salah untuk kita merayakan 16 hari bulan September sebagai hari di mana kita memperolehi self-government atau pemerintahan sendiri. Kita dapat self-government tahun 16 hari bulan September 1963. Oke, tetapi kita tidak move forward daripada self-government to self-determination. Kita masih self-government sampai sekarang. So, tidak kemajuan langsung. Sepatutnya kita in the process of, sudah 53 tahun, kita sudah in the process of self-determination. Berarti sikit saja lagi kita merdeka. Tapi kita tidak dapat itu semua. So, kita boleh raikan self-government pada 16 hari bulan September 1963. Soalan yang pertama tadi mungkin melibatkan apa yang harus kita buat. Itu soalan yang panjang jawabannya. Jadi apa yang saya buat begini, saya ambil contoh. Ambil contoh Sarawak. Saya ambil contoh Sarawak kenapa? Disebabkan apabila kita membuat pergerakan menuntut sesuatu mengikut perjanjian Malaysia ini, artikel 8, kita harus melalui kerajaan. Kerajaan, artikel 8, the government of. Jadi berarti kita mesti melalui kerajaan, bukan individu. Kerajaan. Jadi dalam konteks ini, apa yang berlaku, saya tidak boleh, saya coba untuk cakap sama kita punya kerajaan. Tapi kerajaan kita ini susah sikit. Jadi because of that, saya pergi Sarawak. Di Sarawak, bila saya bercakap dengan kerajaan Sarawak, penerimaan bagus. 1 bulan selepas perbincangan saya, diorang sudah buat usul di Dewan Undangan Negeri pada 8 hari bulan Disember 2015. Terus buat untuk menyesuaikan perlembagaan dengan perjanjian Malaysia, dan ini akan dibuat oleh kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan. Itu ada Nanda buat. Dia buat saja the first meeting, dia dapat 13 poin in 3 phases. First phase administration, second phase itu penyesuaian perlembagaan dengan perjanjian Malaysia, and the third phase minyak. So dia ada proses tuh, dan proses itu sudah berjalan. Nah, macam sekarang ini apa yang saya lihat, beberapa orang Sarawak juga akan membuat usul untuk mengubah balik itu perlembagaan tuh, di mana kita jadi 12-13. Dia mau ubah balik di mana kita masih lagi 2-3. Sarawak buat. Saya tengok PBS mau menyokong motion yang dibuat oleh Sarawak. Dan Sabah mungkin dari Sabah juga ada membuat usul supaya Dewan Undangan Negeri ini membuat satu resolusi supaya artikel 12 itu diubah, membuat usul. Dan saya rasa I think ini Parti Cinta Sabah yang push ini usul. Yang lain-lain parti saya belum nampak lagi. So, bila ini dibuat di Sabah, bersatu dia dengan apa yang dibuat di Sarawak, berarti suara Borneo ini jadi satu. Itu yang penting, suara Borneo jadi satu. Dan apabila suara Borneo ini jadi satu, kita punya suara lebih kuat. Begitu yang kita mau. Jadi I think yang ini sedang diusahakan. Jadi jangan khawatir,
walaupun kita pelan-pelan, logot-logot kita buat, tapi saya ingat sampai juga kita nanti. Jauh lagi itu jalan, tapi kita sudah tunggu 53 tahun, tunggu lagi sedikit. Kita sekarang sudah start bangun sudah. Pindaan Akta Malaysia tadi itu mengikut penjelasan kamu tidak boleh, tidak sah. Kalau tidak sah, kemana kita rujuk? Jadi yang diubah itu menjadi negeri. Apa dapat kita lakukan selain daripada penyebaran ini? Adakah di luar perundangan Malaysia dibawa ke mana lagi? Ada tempat? Ya, kalau saya lihat apa yang harus kita buat untuk mengembalikan artikel 12 itu balik kepada asal, berarti kita mesti cari pasal. Ini cari pasal. Apa yang diorang buat di Dewan Undangan Negeri nanti untuk membuat usul, supaya seorang MP boleh membawa pergi ke parlimen sebagai private member bill, itu cari pasal. Bukan penyelesaian, itu mencari pasal. Kenapa kita mau cari pasal? Pasal kita mau ada pertikaian, dispute. Apabila kita ada pertikaian atau dispute, baru kita boleh bawa pergi London for dispute resolution. Kalau kita tidak dispute, kita linggang-linggang pergi London, mana orang mau tengok kita? Tapi kalau kita buat begini, berarti kita mau cari pertikaian atau dispute. Now, bagaimana dispute itu boleh wujud? Oke, sekarang kita taruhlah satu MP mau bawa pergi parlimen. Oke, antara Sabah punya MP bawa pergi parlimen atau daripada Sarawak punya MP bawa pergi parlimen. Dan dia buat private member bill. Dia antar sama Pandikar. The minute Pandikar tolak, that's a dispute. Yes. Kalau Pandikar terima pun, dan diorang discuss di parlimen, dan kita tahu di parlimen Sabah dan Sarawak cuma 25%, diorang ada 75%. Kalau diorang vote us out, that's a dispute. We can use the numbers to dispute. Kita tiada number untuk back this. So that we create a dispute. So that is a dispute. Now, kalaulah misalnya dia bincang di parlimen dan dia vote kasih balik, bagus juga. So berarti kita dapat balik itu yang dulu tuh. So the next one, we go to the next one, which is Malaysia Day. Tiada di dalam sini. Banyak lagi tuh. So the article 1, 2 baru satu, Malaysia Day another one. Lepas itu nanti kita boleh pergi schedule 10 yang pasal duit. Macam-macam. I can give you the whole lot tapi no point. Ya. Itu mendapat mandat daripada Dun Negeri, bukan? Dun Negeri. Jadi kalau Sarawak boleh, kalau di sini tak boleh. Tapi kita buat juga supaya ada dispute lokal. Baik. Dun di Sabah. Tetapi apabila sampai di Dewan Undangan Negeri Sabah dengan kerajaan di bawah UMNO, apakah possibility kemungkinan ini akan diterima Dun? Itu yang satu persoalan besar. Sebab kita sudah tahu kerajaan di bawah lawan UMNO ini mesti dia kira fungsi kepada kerajaan persekutuan. Sudah mungkin ini tidak dapat diluruskan. Itu sekian. Terima kasih. Yang sebenarnya siapa-siapa yang membawa ini usul di DUN, dia dapat itu political mileage. Pasal apa? You expect, memang diorang tolak. Kan enggak? Berarti siapa-siapa yang bawa ini dia dapat itu political mileage pasal ditolak.
Berarti kita boleh kasih tunjuk kepada rakyat. Look, this is the government. This government should go. If you want semua ini diperbetulkan, this government must go. And the government, now it's up to the government. Dia mau commit suicide kah? Dia mau live longer kah? It's up to them. You see, but the whole point here is this. There is effort from the ground mau tukar. Kan? And diorang kasih tunjuk. Kasih peluang, Mbak. Look, kau mau buat kah? Kau tidak mau buat. Kau tidak mau buat, kau kasih tahu saya kau tidak mau buat. Saya pusing sama rakyat balik. Dia tidak mau buat. Memang dia tidak boleh bertahan. 63 ini jahat sikit, Pak. Dia ini macam harimau ini, dia makan. Soalan saya yang pertama, saya teruskan saja dengan soalan saya. Soalan saya yang pertama ialah bila dan bagaimanakah oil and gas kembali milik kita? Oke, itu soalan pertama. Soalan kedua saya ialah bagaimana diskriminasi dasar kabotaj merugikan Sabah. Dan soalan saya yang terakhir, sebenarnya saya banyak soalan, tapi nanti tiada yang orang punya. Oke, soalan saya yang terakhir ialah di antara parti-parti yang ada di Malaysia, Dokter, mana satu partikah yang membawa atau menuntut perjanjian 1963? Karena saya ingin tahu. Itu saja soalan saya. Terima kasih. Saya jawab soalan pertama, bila dan bagaimana oil and gas balik kepada Sabah dan Sarawak. Sebenarnya oil and gas ini sudah balik sama kita. Dia bermula daripada 24 hari bulan November 2011. Apabila Najib rungkai darurat di Malaysia ini. Bila dia rungkai darurat di Malaysia ini, semua akta-akta yang diwartakan waktu darurat itu hapus. Hapus. Berarti apabila ini hapus, berarti pelantar benua dan semua oil and gas itu balik sama negeri. Bukan lagi milik persekutuan, bukan lagi dipegang oleh Petronas. Sekarang Petronas memegang itu bukan secara sah. Dia memegang itu tidak halal, haram. Pasal dia tiada kuasa undang-undang yang memberikan kepada dia. Kalau dulu ada kuasa continental shelf ini, sekarang tiada sudah. Pasal dia sudah dihapuskan. Dia punya warta itu sudah dihapuskan, jadi dia tidak boleh dipakai di perairan Sabah dan Sarawak. Jadi itulah masa dia apabila kita dapat balik kita punya oil and gas. 2011 diumumkan, berarti 2012 Mei sudah balik sama kita. Dan September 2012 kami saman Petronas. Tapi tidak cukup duit. Now, diskriminasi dasar kabotaj. Diskriminasi dasar kabotaj ini wujud disebabkan hanya beberapa kapal saja, about 5 kapal saja yang sekarang ini mengangkat kontainer daripada Port Klang ke Kota Kinabalu. Dan tiap-tiap kali diorang bilang kalau balik kosong. Jadi pikirlah, daripada Port Klang pergi Kota Kinabalu harga satu kontainer 2.000 lebih. Dan daripada satu kontainer yang sama, kalau kita antar pergi Europe, lebih kurang begitu juga harga ada. Pasal kita tiada pilihan. Itu pasal kita terpaksa bayar. Jadi disebabkan oleh dasar macam begini, kalau kita lihat KMA, Kinabalu Motor Assembly, dulu assemble Isuzu. Sekarang tiada sudah. Pasal mahal. Barang masuk mahal,
dia keluar yang sudah dia pasang, dia keluar lagi mahal. Jadi mati. Sekarang dia tukang jual kereta saja, lori, itu saja. Oke, so inilah yang diskriminasi sama kita ini. Kalau kita mau pergi lebih daripada itu, setiap ringgit yang kita belanja di Kuala Lumpur, kita dapat barang bernilai 1 ringgit. Tapi setiap ringgit yang kita belanja di Kota Kinabalu, kuasa membeli kita itu hanya 70 sen. Bukan 1 ringgit. Padahal kita Malaysia juga ini. Kalau di Amerika 7 jam cost to cost. Harga di New York sama harga Los Angeles sama. 7 jam. Kita ini Kota Kinabalu pergi KL setengah jam. Tapi 30 sen different. Macam. Kita ini jadi captured market dipanggil. Kita tidak boleh lari. Kita perlu itu barang, kita tidak boleh lari. Itulah kita di captured market. Nah, itu dia punya. Now, antara parti-parti di Malaysia yang membawa MH63, antara dia, kalau di Sarawak, sebagian daripada PBB. SUPP all out. PRS di Sarawak macam mau, enggak mau. Oke, itu di Sarawak. Di Melaya, janganlah cerita, enggak ada. Enggak ada. PKR kan, DAP kan, enggak ada. Di Sabah, pusing-pusing saya. Apa ini canang? PCS saja angkat. Tidak ada lain. Pusing saya canang. PCS saja yang pergi angkat. Tidak ada lain. Ini masalah dia. Ini kita mesti mau spread lagi ini. Ini 2 soalan, 1 saranan. 1 saranan, 1 soalan. Sorry. Apa proses yang Saudara Zainal bersama dengan rakan-rakan untuk menyebar luas ini yang dikongsi hari ini? Karena semua fakta, susur galur fakta itu berteraskan apa yang telah dibentang tadi itu, semuanya ini menghalang kepada penjenjahan minda ke atas perkara-perkara yang hak. Jadi soalannya ialah apa? Bagaimana kita memperkasakan penyebaran ini daripada pihak Zainal? Adakah diminta oleh parti-parti atau kita turun atau diundang oleh NGO? Apa syaratnya, Mas? Kita coba untuk menyebarkan seberapa luas yang boleh apa yang kita perjelaskan sini. Yang sebenarnya saya ada 16 modul untuk perjanjian Malaysia ini saja. Pasal banyak hubung kait dia. Bukan satu. Ini kita baru cerita pasal 20 perkara, kita baru cerita pasal perayaan, dan kita baru cerita pasal pembentukan Malaysia. 3. Oke, ada lagi misalan kita harus mengetahui apa dia resolusi 1541 yang membentuk Malaysia ini. Itu daripada bangsa-bangsa bersatu. Itu satu modul lagi. Satu modul lagi, bagaimana hak kekayaan Sabah ini dirampas. Saya berani mengatakan dirampas oleh kerajaan persekutuan. Itu satu modul sendiri. Bagaimana dia mengubah misalan macam akta pelantar benua. Oke? Pasal pelantar benua ini di situ yang ada minyak. Jadi apabila dia kontrol pelantar benua, dia kontrol minyak. Apa diorang buat? Tahun 1969 huru-hara di Kuala Lumpur
diorang declare darurat seluruh Malaysia. Dan menggunakan kuasa darurat itu dia rampas. Dia rampas kita punya continental shelf. Berarti apabila dia rampas kita punya continental shelf, itu minyak dia punya sudah. Baru dia wujudkan Petronas, dan pengujudan Petronas itu dia serah continental shelf ini atau pelantar benua ini kepada Petronas. Dan Petronas lah menggali. Yang sebenarnya sekarang Petronas pun yang di luar sana pencuri. Ya, jadi kerjaan persekutuan menghalalkan pencuri pergi mencuri. Nah, dia cakap kita sudah sign itu 5%. Itu nothing. Pasal apa? Saya boleh argue. Misalan, Petroleum Development Act. Petroleum Development Act atau Akta Pembangunan Petroleum 1974 adalah tidak berperlembagaan. Unconstitutional. Okay? Now I make that statement disebabkan kalau kita lihat Petroleum Development Act 1974 Section 4. Tidak payah itu. Section 4. Dalam Section 4 dia mengatakan the corporation atau Petronas can only pay cash payment. Itu dia cakap Section 4. Berarti itu akta itu dia cuma boleh, Petronas boleh bayar cash payment. Tapi apabila kita melihat di dalam perlembagaan artikel 112C 4B, dia mengatakan bahawa Parlimen tidak boleh melarang kerajaan negeri Sabah dan Sarawak daripada mengenakan royalty. Ada beza. Dalam akta cash payment, berarti apabila dia bayar cash payment, dia tidak bayar royalty. Itu the hidden, yang tersirat. Bila dia bilang dia cuma bayar cash payment, berarti dia tidak bayar royalty. Jadi kerajaan persekutuan tidak boleh membentuk satu akta di mana dia menegah negeri Sabah dan Sarawak dari mengenakan royalty dalam perlembagaan. Jadi mana yang lebih besar? Perlembagaan atau akta? Ini memang perlembagaan lebih besar. Berarti akta itu sudah melanggar perlembagaan. Bila dia sudah melanggar perlembagaan, berarti akta itu tidak boleh pakai. Nampak? Jadi di sana saya berani mengatakan ini pencuri. Kerajaan persekutuan mencuri. Tiada kuasa dia untuk mengambil. Jadi sebenarnya pelantar benua sekarang, minyak sekarang adalah hak negeri. Jadi kenapa negeri kita ini pemimpin dia masih duduk diam-diam? Nah, itu saya heran. Saya sudah bawa ini barang. Saya sudah pergi Dewan Undangan Negeri bagi pamphlet. Saya pergi bagi ceramah. Sarawak ambil, Sarawak angkat. Kita tidak peduli. Alalalala. Kasihan lah. Meaning to say, yang sekarang ini kita self-government. Self-government berarti kita tabir diri kita sendiri. Dan apabila kita tabir diri kita sendiri, there will be a process di mana kita akan melangkah satu langkah lagi dari self-government to self-determination. So that process is actually to get you ready for independence. That process will get you ready macam misalnya sekarang kita self-government kan, kita tidak look after health, kita tidak look after security, kita tidak look after education. Somebody else is looking. So when you go through the process of self-determination, it's not just
Adult suffrage, dia bilang. Okay? Election, bukan itu saja. The whole process of building kita punya diri ini for independence. We haven't touched that. We have not touched that. Kita ni macam sekarang ini masih lagi teriak-teriak otonomi. Otonomi is still within that space of self-government. Belum lagi self-determination. Self-determination, you start building yourself. Itulah in this context, if we want to go our own way pun, then the best route to take, jalan yang paling baik untuk kita ambil, ialah untuk ubah itu pemegang amanah. Bukan kita terus berdikari, kita ubah itu pemegang amanah. Berarti sekarang pemegang amanah Melaya. So kita ubah daripada Melaya to somebody else. Mungkin kita ubah kepada New Zealand misalnya. Jadi kita punya pemegang amanah. For a period of say 10 to 15 years. So that period of 15 years, that is when we start our self-determination process. We start building kita punya health, education, security, semua itulah. We start building it. Collect money pun we start collecting ourselves begitu. But probably kita belum ada kita punya currency lah at that point in time. So kalau New Zealand becomes kita punya next trustee, we have to use the New Zealand dollar lah as our base. Yes. Or we can have several trustee. We can have New Zealand and say UK. We can have that. Sekarang kita belum merdeka. Apa kita patut panggil Sabah? State, negeri atau negara? Apa yang patut kita panggil? Tidak kisah, kau panggil state kah, kau panggil negara kah, tidak kisah. You see, the problem is country, state, country, nation, and state. Di dalam English is the same. Tapi di dalam bahasa Malaysia is not the same. So ini yang problem dia. Problem dia ini kelemahan bahasa Malaysia itu. Bukan in terms of meaning. Pasal apa? Di dalam konteks governance, kau mau tahu kau punya kuasa apa? Dia tidak kisah kau kena panggil apapun, asal kau punya kuasa itu ada. Begitu. So, what we should be looking at di dalam sini ialah Schedule 9 di dalam perlembagaan ni. Di sana kita punya kuasa. Tapi di dalam Schedule 9 di sini tidak diperjelaskan semua. Kita kena balik pergi IGC. Kita kena tengok itu kolom 3 itu yang the condition untuk membentuk Schedule 9 sini. So kita serahkan kita punya kuasa kepada federal based on condition. Bukan saya kasih sama kau terus, tidak. Based on condition. Berarti saya boleh ambil balik tau. Begitu. So kita berbeza daripada Kelantan, Kedah, Terengganu. Terengganu dia buat undang-undang dia sudah serah. Kita tidak. Oke, sama ada kau mau jadi negara kah, negeri kah, kau mau jadi empire kah, itu terletak di dalam perlembagaan kau, perlembagaan Sabah. Jadi siapa saja kontrol Dewan Undangan Negeri, dia boleh buat apa dia mau. Dia boleh buat empire Sabah, no problem, asal itu Dewan Undangan Negeri approve. Tidak ada hal. So that's why I said, itu negara kan, negeri kan, itu not that important. Kau punya kuasa itu important. So the power, itu yang important. Tapi kalau kau mau, pasal macam, whether you want to call negeri atau negara, Sabah ini, itu adalah kuasa Dewan Undangan Negeri, bukan parlimen. So kau boleh buat di sana, kau buat usul. Kau buat usul 2/3 approve.
Kalau empire Sabah lah, no problem. Just to clarify, bila tanah Melayu merdeka dalam tahun 1957, adakah yang melalui proses macam di Sabah, yang melalui self-determination, self-government dan sebagainya, ataupun dia terus merdeka daripada British? Okey. Tadi dalam penjelasan yang selalu Encik Zainal beritahu, Sabah ini melalui dia merdeka tapi tidak sampai ke taraf merdeka. Kita hanya pergi ke self government, dan Melaya ini jadi kita punya trustee. Bagaimana dengan tanah Melayu yang merdeka pada tahun 1957 itu? Apa perbezaan dia dengan Sabah dengan tanah Melayu pada masa itu? Oke. Yang sebenarnya Persekutuan Tanah Melayu ini bermula, dia punya eksperimen dari tahun 1948 lagi. Bukan 57 dia sudah merdeka. Tapi dia start daripada 48 di mana eksperimen dia the Malayan Union. Now Malayan Union is basically sama juga dengan kerajaan persekutuan. The only difference is that Malayan Union headed by British governor, which ini orang-orang Melayu tidak mau. So, diorang a lot of discussion which culminated later on kepada 57 punya agreement. Begitu. So, that's the process. Dia ada juga macam kita dulu ada COBOL. COBOL started kita punya discussion. Di Melaya, diorang start with Lord Reed. Lord Reed ini juris, basically dia British juris. Lepas itu dia orang kumpul daripada Australia, daripada Pakistan, daripada India punya juris to form that committee to write the constitution, the base constitution. And then dia punya constitution ini pula ada lagi input daripada I think some of the Chief Justice yang Melayu ini daripada Melaya. And because of that lah saya nampak itu definition Melayu itu di dalam sini. Which at that point in time tiada orang terfikir. Diorang pikir Melayu as in politics, not Melayu as in agama. Expertise, your talk is based on various kind of stages the governments lah. Jadi with your background, saya mau tanya, minta enlighten us, because Semenanjung dengan Ketuhanan Melayu dengan berbagai-bagai dia punya perlembagaan di tahap negeri-negeri, even the constitution of Kelantan berbeza dengan Perak. Then slogan orang Melaya ini Ketuhanan Melayu. And then kita di Sabah ni based on kita punya apa yang diterangkan di sana, autonomy dan sovereignty kita. Apakah, what is your opinion about having a policy like one nation, two system? Is that right? Or how far it should be enhanced in order to complement ini dua sistem supaya dia berjalan lancar? Yang sebenarnya ini one country two system nih, I think ini pembangkang daripada Melaya, trying to spread diorang punya influence di sini. Diorang mau ini one country two system. Bagi kita, no, we have our own system. Begitu bah. It's not a question of one country two system. Because the minute you talk about one country two system, that means you have decided to stay. Which in what we are doing, at the end of the day, kita sendiri-sendiri. So meaning to say, we don't look at one country two system. We look at one country. Which is our country. And kita punya structure apa semua, if you take a look at it, is already established to make one country bah.
We have the judiciary, we have the executive, we have the legislature. One country, Pak. That's how our structure. That's how Sarawak structure. But that's not how Terengganu is structured. So meaning to say, at the end of the day, if we are going this route, we are actually going on our own. At the end of the day. That's, I think, what they will call the end game.